Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa adama nafi'a fid darain, amin. Radhiyallahu anni wa ankum wa qala radhiyallahu an. Al-hikmatus sadisatu wassittun. Qaumun aqamahumullahu li khidmatih wa qaumun ikhtassahum bi mahabbatih. Kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Hikmah Ibn Athaillah As-Sakandari yang ke-66. Kita minggu lalu kada ingat mana. Qaumun aqamahumullahu li khidmatih. Sesungguhnya hamba-hamba Allah yang istimewa atau orang-orang beriman yang saleh, orang-orang pilihan dari hamba-hamba Allah itu terbagi dua golongan. Secara umum dibagi dua golongan. Satu golongan Allah Ta'ala posisikan mereka, Allah letakkan mereka di makam khidmah. Khidmah, mengabdi untuk Allah dan syariat Rasulullah. Mereka itu ialah yang disebut hamba-hamba Allah itu, entah mereka ulama yang membela agama, memperjuangkan agama, menyebarkan agama, menyambung lidah Rasulullah, dan mereka itu mengipas atau mengibah hal-hal yang mencoreng agama, memerangi hal-hal yang menyesatkan di dalam agama, kekeliruan di dalam agama, lalu kemudian mereka entah lewat lisan atau lewat pena, atau lewat pulpen atau menulis, ya kah, atau lewat kajian-kajian ilmiah mereka itu, yang dengan sebab mereka pada zahir sebabnya agama itu masih berlanjut dan menyebar luas. Dan termasuk jua orang-orang yang ikut di bawah komando mereka atau yang berjuang untuk agama Allah dari segi harta, jabatan, tenaga. Tapi itu tadi di bawah monitor, di bawah kendali, di bawah arahan ulama-ulama yang dimana mereka itu orang yang benar-benar faham syariat. Itu mereka itu disebut qaumun aqamahumullah li khidmatih. Mereka adalah golongan yang Allah posisikan mereka itu untuk berkhidmah, mengabdi untuk agamanya. Golongan yang kedua itu mereka yang Allah beri khususiat, Allah letakkan mereka di posisi khususiat dengan makam mahabbah lawan makam rahmah, kasih sayang Tuhan. Golongan yang kedua ini mereka orang yang umumnya samunyaan malah biasanya kada maurusi manusia, kada berbaur, terlalu berbaur dan kada maurusi umat, ya kah? Tapi mereka itu entah sibuk dengan bekhaluat atau dengan menyendiri, atau mungkin mereka itu bagawi kaya urang di tengah padang, di pasar, di mana, atau di mengembala kambing atau apa, atau di pegunungan. Mereka itu biasanya orang yang diberi Allah khususiyah mahabbah yang tinggi, maqam mahabbah, sifat tajalli Allah Ta'ala di dalam diri mereka itu, Allah menampakkan sifat sidin, sifat mahabbah dan lutuf itu di dalam diri mereka. Sehingga mereka itu kadang terbagi dua, ada yang sadar kaya orang normal haja, tapi menyendiri, tapi orang kada tahu. Kedua, ada yang mereka majzub, jazab. Nah, ini golongan yang kedua terbagi dua. Dan seringkali mereka itu majzub, ada nang majzub kadang-kadang imbah anu jazab, kada sadar kaya orang setengah gila, dianggap orang setengah gila. Kadang sadar, ada jua nang bertahun-tahun majzubnya kaya orang gila ai, kada mukallaf lagi tuh. Inya kada sumbahyang, kada kawa lagi, biar kaya apa, inya kaya orang gila sudah. Nah, golongan yang kedua tadi jar kita terbagi dua pulang, ya lah. Ada yang mereka yang sadar, sudah sadar dari jazab, dari jazab itu artinya tiba-tiba ditarik Allah sehingga mereka itu kaya orang kesetrum. Orang kesetrum nih takajut, tiba-tiba Allah beri sifat rasa mahabbah yang luar biasa di dalam hati, sehingga mereka itu lawan diri sendiri aja gin kada sadar, apalagi lawan orang banyak, ya kah? Nah, artinya golongan yang seperti ini memang ada. Yang mengaku-ngaku lebih banyak lagi, yang mengaku majzub, yang mengaku ditarik-tarik, napakah, ditarik hantu ya, so, ya kah, nang menyambat aku sudah kada mukallaf lagi, aku kada wajib itu, ini kada wajib sumbahyang lagi. Nah, jadi secara keseluruhan itu dahulu kekasih-kekasih Allah, hamba-hamba pilihan Allah itu dua. Nah, apakah ada yang lebih bagus, apakah ada yang lebih buruk? Kada ada di sini madahkan mana lebih bagus. Tuhan berkata, "Kullan numiddu haula wa haula'i min ata'i rabbik." Semua mereka itu hamba-hamba pilihanku itu adalah sambungan aliran dari aku. Artinya mereka itu connect lawan aku. Dua-duanya dari aku. Dan sesungguhnya kebaikan Tuhanmu itu tiada dihalangi, dicegah, ditahan bagi orang yang benar-benar menginginakan. Nah, jadi poin pertama dahulu kita harus tahu, hamba-hamba pilihan Allah Ta'ala itu tadi dua golongan. Golongan pertama, orang yang siang malam basisnya, kesibukannya, kerjaannya mengabdi untuk Allah dan untuk syariat Rasulullah. Nah, mereka ini biasanya mudah dilihat ciri-cirinya karena inya kelihatan aja dari kegiatannya, istiqamahnya, hal ihwal hatinya, akhlaknya, atau hal ihwal prinsip inya, seberapa inya berpegang teguh dengan cara prinsip Rasulullah kaya apa. Rada mudah tah sedikit, walaupun orang awam pasti tertipu. Artinya orang awam kada kawa membedakan. Mun orang awam inya melihat mana rami itu umpat, mun sunyi jarnya mungkin itu guru biasa aja, ya kah? Nah, jadi perlu tahu kita bahwa kebanyakan kekasih-kekasih Allah Ta'ala itu dari golongan pertama. Entah mereka itu tadi posisinya masih santri, masih mengaji, menuntut ilmu, ataukah mereka sudah mengajar, atau mereka itu tadi mengarang buku, berdakwah ikhlas di mana-mana, berjuang macam-macam di bidang pemerintahan, bisa aja. Nah, Memang ya kah, yang kita lihat zahirnya, kita lihat orangnya istiqamah, itu tanda bahwa orang itu memang ikhlas. Orang istiqamah itu kada mudah digoyang oleh angin-angin. Kada nang ketika lagi sakit inya maajar, pas nyaman libur dulu pengajian sampai berapa tahun misalkan lagi nyamannya, ya kah? Atau tiba-tiba ada tawaran apa, tiap bulan maninggalakan kewajiban, misalkan umrah tiap bulan, ya kah? Atau intinya sekolahan ditinggalakan, misalkan sebulanan mi'raj, 2 bulan maulid, situ sini mengabulkan hajat urang, ya. Kenapa pian tinggalakan ceramah? Mengabulakan hajat urang. Yang di sekolahan tuh, yang di pengajian kampung tuh lain urang kah? Ditinggalakan. Nah, ya kah? Jadi sama seperti mana pian nang kalau sudah niat dasar bujur handak mengumpulakan duit karena ada cicilan nang harus dibayar, akhirnya wajjahtu wajhiya, aku hadapkan hatiku untuk mencari duit, misalkan nih, misal ada urang kaitu kadanya, misal inya kaya apa aja, hari Minggu urang beseruan kah, apakah mun inya hari Minggu rami pasar kada hadapan tutup, mun urang, ya kah, urang kaya apakah, garing kah urang meninggal di higa rumah, satumat haja melawat, apa itu tinggalakan, fokus lawan karir jar urang wahini. Nah, jadi golongan pertama ini nang kebanyakan, ya kah? Entah yang berkhidmah mengabdi kepada agama Allah dengan harta, tahta, jabatan tadi, atau pikiran, atau, ya kah? Walaupun tadi mesti tahu tanda-tanda orang bujur mengabdiakan. Karena mereka itu secara kada langsung diartiakan seperti karyawan Allah Ta'ala. Ahlul Quran hum ahlullah wa khassatuh. Ahlul Quran di sini yang disebut adalah orang ahli Quran, artinya ahli yang faham Quran, hafal atau faham, mengerti tafsirnya, pengamalannya, dan mengamalkan, menyebarkan. Mereka adalah disamakan, disetarakan Rasulullah dengan ahlul Quran, ahlullah, keluarga Allah, dan orang-orang khassah, orang-orang khusus, orang-orang pilihan. Nah, cuman tadi yang penting mereka yang masuk di golongan pertama ini, yang mereka berkhidmah lewat jalur yang lain, karena ini urusan agama, mestinya ngikut arahan dari ahlinya, ulamanya yang benar, ya kah? Bukan mereka yang mengatur ulama, ya kah? Bukan inya nang minta ini, minta ino. Itu sebabnya kenapa banyak terjadi kehancuran, gara-gara, kada usah kita membahas ulama tah, mun dasar ulama kada gampang jua diatur. Yang jadi tuan guru tah, misalkan inya, kalau inya menyalahi cara Nabi, cara Nabi itu kada melulu kehendak sahabat dituruti. Wa'lamu anna fikum Rasulullah, law yuti'ukum fi katsirin minal amri la'anittum. Ketahui olehmu, wahai sahabat, bahwa di tengah kalian itu utusan Allah, hati-hati. Andai kata ia selalu mengikuti kehendak kalian terus, maka kalian akan celaka dan tersesat. Jadi orang yang mestinya sudah di bidang ilmu dan agama itu kada boleh didikte oleh siapa pun. Bermusyawarah bagus, mengajak dialog bagus, meminta pendapat bagus banar. Tapi kada melulu napa nang ini harus dituruti. Nah, apalagi ketika itu bertentangan dengan syariat. Jadi boleh mengikuti, oh bagus saran anak buah, bagus saran ini. Selama itu memang ada manfaat dan menjauhi mudarat, ya kah? Tapi ketika itu kurang bagus, malah menyebabkan mudarat untuk orang banyak, jangan dituruti. Jadi ujian nih, kalau kena di antara santri nang di sini atau nang di luar nang mendengar, hati-hati. Ikam keluar, jangan takutan ditinggalakan jamaah. Lamun sorong maadakan acara kaya ini, kada manggawi itu, kada maulah itu, kada mamasang ini, kada mamasang itu, buhannya kena maraju jamaahnya. Mun maraju jamaahnya, ampih turun. Mun ampih turun, sunyi majelis. Mun majelis sunyi, kena kada dilirik di pemilu kena. Ya kah? Itu godaan-godaan. Siapakah? Ketua panitia kah? Buhan panitia-panitia nih, panitia masjid, panitia langgar. Ya kah? Jangan manuruti kata urang awam, masak-masak, mentah-mentah. Turuti pendapat ulama di bawah. Nah, rusaknya dunia Islam tuh ya karena itu. Yang anu kada mau, yang jahil kada mau maasi, ya kah? Nang tahu sedikit tentang agama kada bisi pendirian. Nah, jadi ini penjelasan tentang masalah, menjelaskan dulu tentang Allah Ta'ala membagi hambanya nang kaya apa supaya ini. Nah, jadi itu tadi, apa yang diinginkan Allah dan Rasulullah itu nang diterapakan. Maukah pihak kanan, maukah pihak kiri, ada nang kada katuju, maka wajib melaksanakan apa yang bermaslahat bagi umat dan kada membawa mudarat bagi urang banyak. Nah, itu. Nah, jadi intinya wajib tadi, jangan sebaliknya. Urusan badagang, urusan peperangan, Rasulullah dahulu mengikuti pendapat Salman Farisi, Persia. Ya kah? Tapi kalau sudah urusan agama, urusan yang pendapat agama, ya kah? Rasulullah tetap berijtihad atau menunggu wahyu. Artinya jaka kita itu ya ikuti napa jar guru, paguruan apa jar paguruan kita, lalu kita melaksanakan. Nah, jadi itu dulu satu tadi masalah supaya berjalan beres. Karena kebanyakan nang dikehendaki masyarakat awam itu kebanyakannya mengikuti hawa nafsu. Lalu guru itu, tuan gurunya, pengasuh majelisnya, disuruh nuruti. Masyarakatnya nang namanya kebanyakannya awam masih kada mengerti. Selalu tujuannya supaya rami, supaya bersaingan. Buhannya maundang Habib siapa? Oh, kami undang Habib ini jua. Oh, jangan kalah, inya maundang Habib dari Martapura, kita undang dari Jawa. Inya maundang dari Jawa, kita undang dari Hadramaut. Nah. Ya kah? Nang tuan guru ni iih jua, ya kah? Akhirnya kada taurusi wala pengajian, wala fokus apa yang dijelasakan, apa yang perlu. Nah, jadi intinya itu tadi, ini salah satu kesalahan besar. Karena tapi guru gin bisa jua jar, taikuti hawa nafsu, taikuti anu, apa, kepentingan pribadi. Apa, si gurunya tadi, seandainya pun inya tasalah maambil sikap, pendapat, masih lebih bujur daripada urang awam. Kenapa? Karena yang berilmu itu inya sekalipun tasalah maambil pendapat, setidaknya itu ada dasarnya, ada pegangannya, ya kah? Tapi asalkan memang beilmu tadi, bukan karena ya tadi, ngikuti apa kehendak urang banyak. Selama itu bagus, ikuti aja, ya kah? Nah, itu tadi. Jadi itu yang penting dulu. Sedikit aja tah tentang masalah golongan yang pertama, qaumun aqamahumullah li khidmatih. Ya kah, itu ibaratnya kayak Tuhan ada bisi perusahaan. Ya kah, misalnya pian bagawi di perusahaan. Direktur perusahaan itu ada bisi anak buah banyak, di antaranya pian. Ya kah, di antara pian, lalu selain pian ada pulang orang nang seikung ni, nang selain pian ini, inya bagawi, yang penting gaji. Masuk jam 8, bulik jam 4, sesuai jadwal, kada begaduh inya. Perusahaannya maju kah, kada kah, yang penting gaji akhir bulan dapat, kewajibannya digawi, selesai. Nah, orang karyawan kayak itu kan pasti aja dibari gaji, dibari hak inya oleh nang ampun perusahaan tadi. Tapi kalau yang karyawan yang seikungnya, pian misalkan begawi di perusahaan itu, lembaga itu, misalnya sekolahan itu, lalu pian itu apa, menyerahkan semua daya upaya ikhlas. Urang belum mulai, pian masuk sudah anu, kantor. Urang bulikan jam 4, tapi perusahaan ada nang gawian nang belum tuntung. Yang karyawan nang lain pian umpat jua membantu. Yang penting bagi pian supaya perusahaannya, warungnya, tokonya, minimarketnya ini jangan bangkrut, jangan sampai, tapi harus maju, harus, ya kah? Jadi kada semata memikirkan diri sendiri, tapi yang pian pikirakan adalah perusahaannya teh, kemajuan perusahaannya. Nah, maka orang nang kaya itu pasti mendapat perhatian dari ampun perusahaan tadi. Mendapat perhatian khusus. Mendapat perhatian khusus itu karena kalau suatu saat inya misalnya garing, ditanggung barataan di luar dari kewajiban. Dinaikakan pangkat, cepat dinaikakan pangkat. Ditukarakan rumah, diberi bonus. Ya kah? Kenapa? Karena yang namanya ketua atau direktur perusahaan tadi, inya melihat nang karyawan ini lain daripada nang lain. Orang ini tulus mengabdi untuk perusahaan. Nah, jadi ibaratnya seakan-akan agama ini, syariat Allah Ta'ala ini perusahaan atau proyek akhirat Nabi Muhammad dan Allah Ta'ala. Lalu kita dituntut, yang belajar dan nang maajar dituntut untuk melurusakan niat dan belajar ikhlas tadi. Belajar ikhlas. Bukan karena A wala B, wala handak baramian, wala handak bersaing langgar, wala handak baagak-agakan, ya kah? Tujuannya bujur-bujur ini proyek akhirat, ya tujuannya gasan akhirat misalkan tadi. Nah, ini golongan pertama. Golongan nang kedua. Golongan nang kedua. Golongan nang kedua ini jar kita tadi, mereka lebih banyak, mereka itu jauh dari pengetahuan urang banyak. Mungkin dikenal urang, tapi urang kada tahu bahwa inya itu punya pangkat di sisi Allah. Karena orangnya ya tadi, kadang mungkin jadi apa, membawa gerobak kah, sampah, memutiki sampah kah, atau mengembala kambing kah tadi, atau menggawi di apa, gorong-gorong apalah, ya kah? Nah, jadi bahasa kita yang lecak mestur-mestur jar. Sidin tu mestur, tapi banyak orang nang tahu ketia mestur. Sakampungan tahu sidin tu wali mestur jar. Ya, bisa jadi sidin wali atau kada wali, cuman yang jelas lamun dasar mestur, urang awam kada harapan tahu. Jadi kena kita mengisahkan tentang Uwais Al-Qarani, walaupun kada ada dijelaskan kitab sini, tapi supaya lebih mudah paham orang-orang nang diprivasi Tuhan ini kaya apa. Nah, jadi jar kita tadi kan orang-orang nang ikhtassahum li mahabbatih, diberi khususiat mereka itu hanya hatinya cinta dan asyik kepada Allah. Mereka itu biasanya meurus diri sendiri aja karena mereka terhijab dari orang banyak, apalagi lawan diri sendiri mereka. Nah, lalu pertanyaannya, kenapa ulama yang mereka mengabdi untuk agama, mengarang, mengajar, berjuang, fokus, macam-macam, istiqamah, itu mereka kada diberi jatah porsi mahabbah yang sama dengan yang golongan nang kedua? Karena kalau nang golongan pertama itu diberi Allah jua nang sama persis rasa mahabbah itu, mereka akhirnya pensiun daripada anu, menyebarkan agama. Sedangkan Allah Ta'ala memang sudah mengatur supaya di dunia ini ada dua kelompok nang beda tugas. Ulama, orang-orang atau yang lain daripada pejuang agama Allah Ta'ala itu singhaja kada dibuat dalam keadaan majzub atau dibuat dalam keadaan kada sadar diri, ya kah? Kenapa? Karena mereka dikhususakan supaya begawi atau khidmah tadi. Lalu pertanyaannya, apakah mereka orang-orang nang khusus tadi, nang mereka yang menyendiri dan mereka sibuk ibadah atau sibuk dengan kesendiriannya itu, mereka kada diberi tugas? Ada diberi tugas. Tugas mereka apa? Tugas mereka itu khafiyah, samar. Apa samarnya? Mereka itu menjadi sebab Allah Ta'ala mengangkat bala atau menjauhkan bala. Mereka itu adalah orang yang dengan sebab mereka hujan diturunkan, azab kada ditunda untuk diturunkan, ya kah? Dan dengan berkat orang-orang tadi yang menyendiri tadi itu, berkat mereka rizki dilimpahkan Tuhan. Banyak hadisnya Rasulullah mengisahkan tentang hadis abdal nang kaya itu. Yusqa bihimul ghaits, dengan sebab mereka hujan diturunkan. Dengan sebab mereka kalian dapat menang melawan musuh. Berkat mereka akhirnya diangkat azab dari negeri Syam dan lain itu. Jadi negeri Syam yang wahini Yordania, apa, Palestin atau apa tadi, Syria, Lebanon, itu banyak aulia abdal. Nah, Rasulullah ada hadis lain menyebut laula apa, bahaimun rutta' wa atfalun rutta' wa syuyukhun rukka' la subba alaikumul azaba sabba. Jaka kada karena banyak binatang nang kelaparan, kehausan, atau masih makan, dan banyak kananakan halus yang masih menyusu, dan kadada urang tuha yang inya sering ruku' dan sujud, maka senantiasa siksa diturunkan secara seperti Tuhan menyiram banyu hujan, azab turun. Guru Sekumpul meartiakan hadis riwayat ini, jar sidin, kalau bukan karena ada orang fakir miskin, yatim, kedua penuntut ilmu, ketiga penyampai ilmu, yang menyampaikan ilmu, kalau bukan karena tiga ini, azab senantiasa tu turun mendabuk. Nah, hadis yang lain pulang tentang orang-orang nang biasanya itu tersembunyi. Rubba asy'ats aghbar. Jadi tentang Uwais Al-Qarani dulu tah, misalkan, ya kah? Kalau kita mengambil contoh yang nyata aja tah, misalkan di zaman Nabi ada orang-orang nang khusus nih, orang-orang nang mastur nih, seperti Uwais Al-Qarni. Awal kisahnya Rasulullah itu mengisahkan lawan sahabat, ada beberapa sahabat, Abu Hurairah, siapa, Umar, Ali, dan beberapa sahabat yang lain. Lalu ujar Rasulullah, "Inna min ibadillahi aqwaman," di antara hamba-hamba Allah Ta'ala itu ada beberapa orang. Mereka itu ciri-cirinya rambut tahambur kada basurui, bedebu. Baju terbuat dari suf, wol kah, kain wol. Mereka itu bakumal-kumal, batambal-tambal baju. Dan mereka madfu'un bil abwab, ditolak andai kata bertamu. Baelang koda siapa, diusir. Artinya apalagi badatang, disuruh orang mungkin kada bajodoh ya. Ya kah? Tapi jar Rasulullah, "Lau aqsama 'ala Allah la abarrah," jaka mereka itu basumpah lawan Tuhan, ibaratnya maangkat tangan, jaka bahasa kita, jar Guru Sekumpul dulu mencontohkan, "Ya Allah, turunkan hujan," turun tu pang. Kadanya Allah Ta'ala takutan pang lawan orang, kada. Artinya saking, nah, jadi jar Rasulullah, mereka itu andai kata berdoa mengangkat tangan pasti mustajab. Akhirnya sahabat betakun, "Adakah orangnya wahini nang kawa kita datangi?" Dikira buhannya orangnya itu nang dimaksud Nabi atau di antara golongan nang dimaksud Nabi, dikira buhannya ada di Madinah. Lalu jar Rasulullah, ada, itu namanya Uwais Al-Qarani. Di Yaman itu, ciri-cirinya orangnya, apa, orangnya dari suku Qaran, orangnya itu ada bekas anu kusta atau calak atau lupus kah. Inya dahulu ada bisi penyakit lupus, penyakit lupus kah itu namanya, nang putih habang, putih habang awaknya. Bahasa kita apa, kusta kah atau calak kah orang. Lalu inya berdoa lawan Allah, minta sembuhakan, tapi jangan dihilangakan barataan. Cirii Uwais Al-Qarani nih, minta cirii di sini supaya selalu ingat nikmat Tuhan. Jadi Rasulullah madahakan, mengisahakan ciri-ciri Uwais Al-Qarani ini nih, seakan-akan melihat, dipadahi Jibril wahyu. Orangnya baciri-ciri kayak ini, ada sedikit. Orangnya itu ada bisi kuitan, haur manggaduh kuitan, Padahal inya handak banar umpat bagabung kita di kota Madinah untuk berperang dan berjihad. Tapi karena bisi kuitan nang satu-satunya kadada lagi yang maharagu, akhirnya inya maharagu kuitan. Ya kah? Orang itu majhulun fil ardi ma'rufun fis sama. Kadada nang majhul. Orang tu banyak kada kenal lawan inya di bumi, tapi terkenal di bangsa langit, di alam langit. Kalau kalian, lalu Rasulullah menunjuk, nah itu firasat kenabian, menunjuk kepada Umar bin Khattab, lamun ikam tatamu lawan orang itu suatu saat, andai kata ikam dijodohakan batamu, bakirim salam aku, dan jangan lupa minta doa, minta doa supaya Tuhan maampuni dosa kalian, pasti Allah ampuni dosa kalian. Mulai itu Umar bin Khattab dan Ali bin Abi Thalib kepikiran terus sampai Nabi meninggal. Jadi Uwais Al-Qarani kan kisahnya kan sidin memang sesuai nang dikisahkan Nabi, orangnya tinggal di kota Yaman, miskin, yatim lagi halus. Karena penyakit pulang tadi, maharagu kuitan, handak banar umpat bagabung. Menurut riwayat pernah inya diizinakan kuitan, disuruh kuitan aja, ikam kasihan nak ai, aja ikam mun handak umrah atau handak umrah, tulaki ja ke Madinah kalau pina tatamu Nabi, supaya mendapat gelar sahabat. Makanya Uwais Al-Qarani itu kada dapat gelar sahabat karena kada suah tatamu Nabi. Ketika sidin tulak ke kota Madinah, ternyata Nabi lagi di luar kota. Apa luar kota? Bejalanan kah? Kada. Perang. Perang dahulu kada nang pakai pesawat pang sehari sampai, babulan-bulan. Sakalinya dasar kada tatamu lawan Rasulullah. Kada terlihat di Rasulullah. Akhirnya sidin sedih, bulik ai ke Yaman. Padahal kesempatan satu-satunya batamu itu menurut riwayat pernah disuruh umanya, dipaksa umanya supaya tulak. Ya tak kada tatamu Nabi kan. Ini supaya kita tahu, ini kita supaya paham bahwa semua nang ada di dunia ini nang wahini dibangga-banggakan urang kada jadi tulak ukur di mata Tuhan. Ini hanyar rasa suah besalaman, minta gambar, selfie, rasa inya sudah nang paling dekat, rasa inya sudah anu, padahal mengaji kada lawan sidin, umpat begambar, umbah itu doakan guru lah bulik. Saalaman tahu gambar inya, tiap hari diposting. Maksudnya itu sama sakali kada jadi ukuran, yang ianya hati nang kaya apa. Nah, Uwais Al-Qarani akhirnya bulik ke kota Yaman. Sedih ai. Ketika Rasulullah meninggal, diganti oleh Abu Bakar, 2 tahun meninggal, diganti oleh Umar bin Khattab. Umar bin Khattab masih aja lagi keingatan pesan Rasulullah tiap kali datang buhan jamaah haji dari Yaman, sidin mengumpulakan kan khalifah, khalifah orang Islam. Tiap kali datangan rombongan haji dikumpulakan Umar bin Khattab, siapa di antara kalian dari negeri Yaman, yang rombongan dari negeri Yaman badiri, jangan ada nang baduduk. Akhirnya baduduk yang lain, yang dari negeri Yaman berapa ikung badiri. Siapa di antara kalian dari bangsa Murad? Akhirnya ada berapa ikung, berkurang, berkurang pulang. Siapa di antara kalian dari suku Qaran? Qaran itu ibaratnya suku dari suku fakhidah bahasa Arab. Sakalinya seikung aja nang badiri, yang lain dudukan. Dari suku Qaran. Qaran itu nama suku. Ikam dari Qaran lah, hiih. Aku betakun, ikam kenal kada lawan urang di Qaran situ namanya Uwais? Sakalinya manyahut, apa nang pian takun, apa nang pian carii dari orang itu? Itu kamanakan ulun, kamanakan ulun. Tapi yang jadi pertanyaan, kenapa pian mencari orang kaya itu? Orang Yaman barataan tahu inya itu, orang di kampung barataan tahu orangnya ini orang gila. Uwais Qarani orang gila. Kada bisa ngapa-apa, kada bisa ini, kada ada gawian, paling rancak disuruh mengembala kambing. Nah, itu aja gawiannya. Orangnya rigat, orangnya rancak memutiki makanan di sampah. Jadi di antara riwayat Uwais Al-Qarani, ketika inya makan di sampah, tah mamutiki makanan di sampah, makanannya pulang gasan dibagiakan lawan urang nang kalaparan. sampai inya badoa, "Ya Allah," artinya, "jangan pian minta tanggung jawab lawan ulun gara-gara banyak umat Nabi yang kelaparan." Padahal inya bukan siapa-siapa. Di antara cerita Uwais Al-Qarani itu, ketika inya mamutiki makanan dari sampah, ada anjing manggonggong. Lalu dipadahi, mamanderi anjing nih, "Wahai anjing, ikam ambil jatah ikam, aku maambil jatah aku. Kita sama-sama hamba Allah Ta'ala. Lamun ikam, lamun aku ternyata kena, kita sama aja di mata Tuhan. Lamun aku kena di akhirat masuk surga, maka aku lebih baik dari ikam. Tapi kalau aku kena masuk neraka, maka ikam jauh lebih mulia dari aku. Jadi kita di dunia kada usah berabut, sedikit sorong aja." Ya kah? Jadi itu nang orang Qaran, orang Yaman teh, kampung inya nang melihat tuh. "Apa nang pian cari, wahai Umar?" Orang itu ini, ini, ini. Ini aja belum kawin, inya belum, umur antara 33-an ke atas sedikit. "Apa nang pian cari dari orang?" "Orangnya di mana?" jar Rasulullah. "Orangnya ada ai di Padang Arafah." Jauh banar tuh. Umar bin Khattab di Madinah, inya di Padang Arafah. Baapa di Padang Arafah? Tempat persinggahan rombongan haji maandak onta, barang bawaan atau unta-unta tunggangan. Ya, kayak ibaratnya, anu nih, terminalnya di Padang Arafah diandak. Inya di situ, kami upah menjaga unta-unta kami. Tapi nasihat ulun, kada gunanya jua pian, kada usah pian maanu, baik pian tetap di sini. Jar Umar bin Khattab, "Bika la bih, ikam nang kada penting, inya nang kudatangi." Langsung Ali, yuk, tulak lawan Ali bin Abi Thalib mendatangi ke Padang Arafah. Pas tulak ke Padang Arafah, ya, tulak di Arafah situ melihat ada berapa unta tadi, banyak unta. Di situ ada Uwais lagi sumbahyang. Pas inya baparak, Umar bin Khattab lawan Ali melinganakan sumbahyang ai, bahancap sedikit si Uwais. "Sudah ai, assalamualaikum." "Nah, ikam siapa nama ikam?" jar Umar bin Khattab. Jar Uwais, "Aku," apa jar sidin, anu, "Aku, anu," apa jarnya, "Aku hamba Allah." "Tahu ai hamba Allah," jar Umar bin Khattab, "berataan kita hamba Allah." "Ikam apa profesinya? Apa, ikam apa statusnya wahini?" "Aku pengembala kambing." "Tahu ai kada, lain itu nang kutakunakan, ngaran ikam apa?" "Uwais," jar sidin. "Ikam tu, anu, kalo ada bisi kuitan garing dahulu lah, meninggal?" "Ada." "Kada ada bisi keluarga lagi?" "Kada bisi." "Ikam ada di, bolehlah aku minta lihat di tangan ikam tuh ada ciri-ciri." "Siapa buhan ikam?" jar Umar bin Khattab. "Aku Umar bin Khattab, ini Ali bin Abi Thalib." Akhirnya tetangis Uwais Al-Qarani sambil mendoakan mudahan Allah membalas kebaikan kalian macam-macam. "Lalu dari mana buhan ikam tahu?" Jar Umar, "Pian itu mulai jauh hari Nabi sudah mengisahakan tentang ikam nih." Akhirnya Uwais kembali menangis, kada kawa bapander, artinya tahu di mana inya lawan aku nih, artinya aku seumuran di Yaman, kada suah apa, orang biasa orang ini, tapi ya tadi orang saleh, ahli langit tahu, apalagi Rasulullah. "Kalau pina Uwais yang lain," ujar si Uwais tadi, "kalau pina Uwais yang lain, yang penting, anu, istilahnya," jar sidin, lalu dibukakan Uwais ai, nah, ini tandanya. Akhirnya Ali bin Abi Thalib bergembira, Umar bin Khattab, apa, kehimungan karena melihat terbukti firasat Rasulullah, prediksi Rasulullah bahwa inya akan bertamu suatu saat. Lalu akhirnya Umar bin Khattab intinya minta apa, doakan, doaku umum jar kesan ini, ini, ini. Intinya panjang. Habis itu jar Umar bin Khattab, "Habis ini ikam handak ke mana? Habis tulak haji, habis bulik haji, bulik ke Yaman kah?" "Kada. Percuma ulun bulik ke Yaman, ketahuan urang sudah gara-gara pian mencari ulun." "Mbah ke mana?" "Handak ke Irak." "Anu kah, aku hubungi kah, anu, gubernur Irak supaya inya memperhatikan keperluan ikam?" "Kada usah, biar da'ni akun min ghubara'in nas, biar tinggalkan ulun handak ikut di tengah-tengah orang asing aja, jangan sampai ada yang kenal di Irak. Cukup sudah aku di Yaman aja keluar gara-gara orang, anu, tahuan bahwa pian mencari ulun, apalagi mun orang tahu Nabi Muhammad mengisahkan ulun." Nah, coba urang nih, nah, masturakan diri. Lalu jar Umar Khattab, nih, ikam hadangi di sini, jangan ke mana-mana. Aku bulik ke rumah, ke Baitul Mal, maambil, anu, handak manyangui ikam gasan di jalan, lawan pakaian ikam, pakaian ikam pina rabit-rabit sudah. Hadangi satumat maambilakan duit lawan makanan. Lalu jar Uwais, lihati nah, wahai Umar, lihati bajuku nih. Dan di tanganku ni ada 4 dirham. Berapa 4 dirham? 50.000 atau 80.000 lah. Kada sampai. Nah, ini duit 4 dirham ni upah buhannya, maupah aku manjaga unta buhannya selama haji. Selesai dah tugas ini 4 dirham. 4 dirham ni, wahai Umar, aku kada tahu cukupkah umurku mahabisakan 4 dirham nih. Ini cukup kada aku umur, sempat kada mahabisakan. Artinya bagi aku banyak banar nih. Ikam melihatkah bajuku nih nang jar ikam pina batambal-tambal? Ini mahadang berapa lawas aku supaya ini sempat buruk. Artinya mun baju kan buruk atau baju tu sampai rusak kan biasanya berapa bulan, berapa tahun ya lah. Artinya sempat garang baju ini aku rusak, bajuku rusak nih sampai aku perlu. Ya maksud sidin aku kada perlu, kada perlu baju dari pian, wala perlu duit nang ada gin kebanyakan. Wahai Umar, manasihati sesama nih. Inna amamana apa aqabatun ka'adah. Di hadapan kami, wahai Umar, kita nih, wahai Umar barataan, di hadapan kita ini ada jembatan tinggi. Kada kawa di jembatan Sirat nih, jembatan Sirat nang tinggi dan licin dan halus, kada kawa dilewati oleh kecuali orang-orang nang hampul awak. Tapi lamun urang talalu banyak banar beban bawaan dunia, ya kah, banyak tanggung jawab, khawatir aku kada kawa lewat. Jadi aku milih supaya bahampul-hampul aja awak di dunia ini. Akhirnya Umar bin Khattab tadiam, tatangis sidin sambil manunduk, sambil mangetuk tongkat sidin. Durrat Umar jar bahasa tongkat sidin nang masyhur itu. Jar sidin, "Laitani lam talid," andai kata mamaku kada pernah malahirakan aku, andai kata aku kada pernah ada di dunia, andai kata kuitan aku mandul, jar sidin. Man apa, man yaliha wa ma fiha, siapa wahini nang bersedia menggantikan jabatanku ini dan semua isi-isinya, ya kah? Jadi, siapa nang hakun ambil? Artinya sidin, jar sidin, artinya rasa kalah banar lawan Uwais Al-Qarani nih, nyamannya untungnya ikam kada bertanggung jawab. Lalu dihibur oleh Uwais Al-Qarni. Jar Uwais Al-Qarni, "La, ma ana fihi khairun li wa ma anta fihi khairun laka walil muslimin." Apa yang ada wahini kujalani itu terbaik bagi aku. Napa nang pian jalani wahini itu jua nang terbaik bagi pian dan umat Islam. Jangan sampai pian mundur sekalipun. Kita beda makamnya. Nah, qaumun aqamahumullah li khidmatih wa qaumun aqama, apa, ikhtassahum li mahabbatih. Sudah. Akhirnya sudah ai. Sampai di sini aja kita, jar Uwais Al-Qarani. Artinya, jadi jar Umar bin Khattab, "Bujurankah kada ini, apa, kuda aku bawa?" "Kada usah. Aku minta, apa hajat ikam, hajatku sebuting aja," jar Uwais. "Pian lewat situ, ulun lewat sini." Artinya sudah. Ini apa, liqa'ana ghadan inda haudi Rasulillah. Pertemuan kita isuk di telaga Kausar Rasulullah. Kita berjanjian di akhirat aja kena. Ya kah? Akhirnya habis kisah. Habis kisah Uwais Al-Qarni. Lalu menurut riwayat tabi'in, orang saleh di zaman generasi tabi'in, namanya apa, Harim ibni Hayyan. Harim ibni Hayyan ini orang saleh, ulama, tahu mencari jua lawan Uwais, suah jua tetamu lawan Uwais di Irak. Datang melihat pina berabah di bawah pohon, pina duduk, pina anu, membersihi sampah apa. Didatangi oleh Harim bin Hayyan, anu, minta maaf, pian anu kah? Balum tuntung bapander, Uwais sudah manyahuti, "Ikam Harim bin Hayyan kah?" "Eh, dari mana pian tahu lawan ulun?" Jar Wais Al-Qarani, "Man arifallah faqad arifa kulla syai, wa man faqadallah faqada kulla syai." Siapa kenal Allah, inya akan kenal segala sesuatu. Siapa nang kehilangan Allah di dunia, inya kehilangan segala-galanya. Ya. Akhirnya pada menurut riwayat yang masyhur, sidin mati syahid di peperangan Siffin, di peperangan antara Ali bin Abi Thalib dengan yang lain tadi, dengan, intinya sidin mati, meninggal syahid menurut riwayat Uwais Al-Qarani. Ya kah? Nah, ini contoh urang yang tadi itu khairut tabi'in, digelari sosok terbaik generasi tabi'in. Tabi'in artinya di bawah daripada sahabat setingkat. Padahal hidup di zaman Nabi, tapi kada tetamu Nabi. Nah, lalu jar Rasulullah, kada ingat tadi, Rasulullah menciri-ciriakan Uwais Al-Qarani, "Wahai Umar, wahai Ali, ingatakan, orang itu kena majhulun fil ard, inya kada asing di bumi, terkenal di langit. Orang ini kena hari kiamat, orang nang masukan surga masukan, inya belum masuk. Yasyfa'u li, apa, li Mudar wa Rabi'ah. Inya kawa memberi syafaat gasan suku sebanyak, gasan manusia sebanyak suku Rabi'ah dan Mudar." Berapa Rabi'ah dan Mudar? 200.000. Inya kawa memberi syafaat memasukkan surga 200.000. Wahai Umar, kalau ikam tetamu, jangan lupa minta doakan dan bakirim salam aku. Ya kah? Jadi, yang ibrah di sini, poinnya di sini, seberapa hati bujur. Biar kada suah tetamu, biar kada suah umpat takumpul wala Nabi, wala acara apa, wala, ya kah? Tapi hati urang begitu bujur, cinta bujur, dan tapi tadi manahan karena perintah Tuhan, karena Tuhan menyuruh bakti lawan kuitan. Ya kah? Jadi kada perlu mengenalkan diri lawan Rasulullah itu kalau kita dasar dari hati, membaca salawat pakai hati, hadir maulid kada usah nang rancak-rancak, tapi dasar pakai hati, ada keinginan handak mengkaji sejarah mengenal Nabi, ada keinginan handak umpat memutiki warisan Nabi, yaitu ilmu, tasambung haja dengan sendirinya. Kada perlu diakui manusia, kada diakui manusia, kada jadi ukuran. Itu satu tadi di antara pelajarannya. Pelajaran kedua, sidin, ya tadi, masalah bakti lawan kuitan tentunya, ya lah. Artinya, kalau itu talanggar, ya percuma amal yang lain. Ketiga, artinya nih, apa tadi? Yang iya nang sesuai dengan hikmah ini. Hikmah ini adalah kada setiap golongan dari dua golongan ini bisi tugas. Nah, kita yang masyarakat awam nih, andai kata jua nih, ini supaya jadi melurusakan kesalahan kita, kada semua orang aulia mastur, wali mastur, apalagi majzub, itu kada boleh dituruti, diikuti, dijadikan guru. Urang kita hanyar mandangar, "Oh, situ anu jar, anu sidin bisa bajalan di atas banyu." Wah, banyak urang baelang, banyak tu pang urang baelang wahini di gunung sana, rumah sidin. Andai kata dasar bujur jua nih, wali nang dari golongan nang kedua, nang sidin mungkin kada bisa membaca kitab, tapi misalkan bisa mendangar urang mengaji, lawan ada bisi paguruan, lalu mengaji lawan paguruan, lalu maamalakan, mengaji seperlunya, yang penting kawa inya gawi, kada maurusi urang lain. Nah, orang nang kaya itu, ketika inya mendapat madad atau futuh berkat paguruan gurunya hebat misalkan, lalu tiba-tiba inya memilih menyendiri, andai kata dasar bujur jua nih, karena inya menyendiri, sibuk dengan Allah Ta'ala, sibuk dengan zikirnya, ibadahnya, orangnya gin kada mau inya maurusi urang, karena merasa bahwa ilmu nang inya pakai hanya ilmu sekedar ilmu fardu ain, lain nang sunnah, kada kawa malajari urang. Pian misalkan bisi pengalaman jadi pasien di rumah sakit manakah, dokter spesialis siapakah, ada bisi penyakit asma, lalu rancak beobat itu, rancak ini, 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 lalu tiba-tiba tahu obatnya, tahu pamantangnya, tahu efek-efeknya, masalah penyakit asma, bolehlah jadi dokter praktek, bolehlah buka praktek di rumah. Lucu namanya itu. Itu namanya ngeradau bahasa India. Nah, jadi orang itu andai kata pun dasar mempunyai posisi mulia di sisi Allah, jangan apa, situ sini langsung meninggalakan guru yang jelas, pindah tanpa bapadah, tanpa apa, tiba-tiba menjadikan itu guru. Sidin aja kada mau dijadikan guru, ya kah? Tapi itu pang tadi, itu andai kata bujur, apalagi kada bujur. Jadi orang majzub itu ketika kadang inya menyalahi syariat, berjalan betelanjang kah, apakah, kita wajib mengingkar, wajib memperlakukan seperti orang awam. Tapi di dalam hati tetap yang maulah katulahan itu ketika andai kata jua tetamu siapakah, lalu mengingkari orang kayak itu, hati membenci dan menyumpahi, langsung menghina, nah itu bisa aja kita ketulahan. Tapi kalau kita mengingkari karena ini bersifat publik, orang banyak melihat, lalu tapi hati tetap beranggapan kayak minggu yang lalu, praktiknya husnuzan itu adalah hati tetap meyakini bahwa orang itu suatu saat taubat dan orang itu banyak amalan nang lain, walaupun inya menggawi dosa di hadapan kita, tapi orang tu bisa aja inya ada amalan nang lain, kelebihan lain. Tapi zahirnya kita mengingkari, menagur, itu kada mencoreng, kada menyalahi husnuzan. Itu kada termasuk suuzan. Itu justru mengerjakan kewajiban pahala menagur nahi mungkar dan husnuzan dalam hati. Nah, itu kada harapan orang ketulahan. Orang ketulahan itu biarpun inya kada usah nahi mungkar, kada usah muntung mencegah orang tegawi salah, di hati inya aja tah. Apa itu jar? Guru itu jar bisa makan jua kaya orang, kira kok sakti orangnya jar, misalkan, beh, wali apa jar. Nah, misalnya Guru Sekumpul, misalnya Guru Sekumpul bunyi wali maka bebini tarus. Biar buntung di dalam hati aja kada terucap, tapi hati sudah, itu bisa aja maulah, ya kah? Ya, jar Guru Sekumpul, di hati i'tirad kada apa-apa, tapi batakun. Tapi batakun ini kada, batakun kada, apa, di belakang memfitnah, di belakang menyerang bahimat. Nah, itu nang orang jadi katulahan. Di antara katulahan ya orangnya tahijab, seperti yang kita baca di manaqib-manaqib Guru Syekh Saman Mulia dan lain-lain. Nah, ya kah? Nah, itu tadi intinya. Jadi intinya itu, tuntutlah ilmu bukan dari mantan pasien atau orang nang istilahnya bukan makamnya menyebarkan ilmu. Tuntutlah lawan orang yang memang zahirnya sudah menyebarkan ilmu. Pastinya pian harus jua beristikharah, musyawarah, pian harus banyak salawat. Orang nang banyak salawat kena suatu saat ditunjukkan oleh Tuhan gurunya nang semestinya ke mana inya. Cuman itu pang, kita salawat mengoler, istikharah apalagi. Ya kah? Cuman intinya tah, Tuhan mun melihat di isi hati ada dasar bujur-bujur handak membaiki diri, bisa aja kena Tuhan menunjukakan, mendatangkan. Nah, lalu pertanyaannya, mengaitakan lawan nang dahulu-dahulu. Inti daripada itu apa? Inti daripada itu pulang, orang yang inya golongan yang ada seperti Uwais Al-Qarani tadi, nang orang yang memang dikhususiahkan untuk inya itu hanya menolakakan bala dari balik layar. Ya kah? Orang-orang yang menjadi sebab terangkat bala itu ciri-cirinya buhannya kebanyakan ya tadi, asy'ats aghbar, macam-macam, bedebu awak, kada basurui. Artinya intinya kada masalah, kada mesti jua bedebu kada bedebu, tapi yang penting maksudnya itu inya kada dikenal orang, orang kada tahu bahwa inya ada bisi khususiat di mata Tuhan. Dan selamanya Tuhan kada harapan jua menyuruh memposisikan inya di tempat inya itu khusus balik layar haja. Orang balik layar tuh ya tadi, berkat mereka bala ditolak, berkat mereka, apa, azab ditunda, atau berkat mereka dan seterusnya. Nah, yang kenal mereka itu jua siapa? La ya'riful jauhari illal jauhari. La ya'riful wali illal wali, jar orang wahini. Kada ada kenal orang ahli permata kecuali inya ahli permata jua. Kada harapan ada yang kawa mengenal ini ahli spesialis kedokteran, ahli bedah atau apa, kecuali yang sebetulnya sesama ahli bedah. Mun kita kan hanya karena inya sudah bapasang palang, tapi kita kada kawa menilai orang itu dasar ahli bedah kadanya. Tapi yang kawa menilai bujur ini ahli bedah nih sampai di mana kemampuan inya membedah, itu yang sesama ahli bedah. La ya'riful alim illal alim. Nang kawa mengenal alim sebujurnya hanya sama-sama alim. Jadi salah satu tanda supaya kita mudah, supaya kita kada was-was memilih guru, ketika si guru ini dapat testi dari guru yang lain, apalagi yang lebih, nah itu bertanda, apalagi yang mengakui kemampuannya si ini orang nang lebih alim, orang alim ganal mengakui, hati-hati, kam handak mengaji ke situ aja misalkan. Nah, dan kaitu sejarahnya, riwayatnya barataan orang-orang bahari, mulai Guru Sekumpul diantar Guru Saman Mulia ke Guru Bangil, atau Guru Bangil ke mana, Pak Hajunet, atau Pak Hajunet ke mana, atau ke Datu Kelampayan, semunyaan selalu ada sanad atau istilahnya ada sambungan. Intinya tah, artinya minimal kita nang lihat itu adalah orang ini sudah ada segel atau ada stempelnya, ada tanda. Nah, ayu ha situ. Adapun masalah banyak nang hadir itu kada jadi ukuran, maukah sedikit mau banyak kada jadi ukuran. Kenapa? Karena nang hadir ini jua siapa? Lamun nang hadir ini jua orang-orang nang alim jua, orang beilmu dasar hadir, lain karena dikiau ceramah, kada, dasar bujur nang hadir kaya Guru Sekumpul tadi. Nah, patut diakui bahwa sidin memang yang mingguan seminggu dua kali itu yang orang datang menjadi, ya, apalagi kaya Guru Sekumpul tadi, Habib Anis datang maakui, dari Hadramut maakui, nang kada ada hubungan sama sekali, kada pernah Guru Sekumpul ke Tarim, ya kah, dan seterusnya tadi. Nah, intinya tadi, mun kita asal balihat ada palang situ batulis anu ahli pijet urut, anu nyonya siapakah, lalu pina salah urut banar. Nah, soalnya harus menambahi, kada menambahi singkal awak, menambahi dosa. Apang asal kada ini. Biarpun batulis sertifikat, ini sudah bersertifikat jar tunanetra misalkan, kada mahina anunya, maksudnya, cuman kada tentu jua sertifikat tuh, ya kah? Jadi walhasil tadi itu kada kawa ja jadi ukuran. Di antara tanda pulang supaya kita tahu siapa yang dianggap qaumun aqamahumullah li khidmatih, orang yang diletakkan Tuhan di makam khidmah, mereka itu orang yang kita bertamu mereka, bahkan kita mengaji kepada mereka itu aja, yang mereka ingatkan kepada kita urusan akhirat. Itu salah satu. Jadi ulun mulai halus turun melihat nang pina yang ini, yang ulun lihat semunyaan penampakan, isinya perkataan, tingkah laku, anunya masalah keduniaan selalu. Selalu ketika aku masuk hadir misalnya acara apa itu, yang aku lihat keluar dari sana bertambah handak bacari duit aja. Dahulu pina mencari petunjuk, pas masuk bulik dari situ babangat handak jadi orang sugih jua. Apa melihat nang yang dimuliakan di muka nang sugih-sugihnya aja, nang pina kaya buhan Uwais Al-Qarani tadi. Berak, ya kah, get out, ya. Jadi ya tadi, utama muliakan semunyaan, kada masalah mau pejabat mau apa, selama memang Rasulullah jua memuliakan sekadarnya. Tapi jua jangan, ya tadi, bakawan lawan orang sugih, jangan acuh lawan orang miskin tadi. Apalagi separuh-separuh aja, umbahanu niat mengabulkan hajat orang, kasihan orang mangiau, umbahanu anu, aku lagi haur bakhaluat di rumah, kada kawa lagi. Nah iya tah, kenapa jadi pina lain? Itu deh, anu, aku ni lagi handak bakhaluat, kada kawa dikiau-kiau. Umbah nang datang Pak Jero lawan Pak Yono, Pak siapa-siapa lagi. Ya, ya sudah, mengabulkan hajat orang itu, ya sudah, jar Rasulullah, oh ya, ya, lalu ai badalil, keluar dalil-dalilnya. Jadi terakhir tadi pulang, kenapa, mengapa Allah Ta'ala kada menampakkan orang-orang mulia tadi yang dimasturkan oleh Allah seperti Uwais Al-Qarni? Bukankah Allah Ta'ala menghendaki supaya kita itu berparak lawan orang saleh, mengambil berkah orang saleh? Tapi kenapa Allah Ta'ala sembunyikan mereka? Kanapa Allah Ta'ala misalkan kada memberi karamah kesaktian kepada para ulama, supaya kita kawa tahu mana ulama, mana kada ulama, supaya urang jangan tersesat. Ulama dibari karamah, misalnya kesaktian berataan. Kenapa? Kenapa urang saleh kada dibari tanda nang lain daripada nang lain? Yang nampak tandanya nih, ada ai tandanya, tapi kada nampak. Kenapa Tuhan kada menampakkan? Ya, kayak ibarat pertanyaannya, kenapa Nabi Muhammad jua kada dibari mukjizat seperti mukjizat Nabi Sulaiman? Kawa maanu jin apa, ya kan tidak kan kawa malingisakan buhan Abu Jahal, Abu Lahab. Tapi kenapa Nabi dibiarakan ini, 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 ini? Kenapa jadi ulama atau tadi golongan nang kedua, nang ahli-ahli mastur, wali-wali aulia mastur tadi, kada dinampakakan Tuhan? Jawabannya, kenapa mereka kada diberi kesaktian? Supaya menutupi aib babuhan yang kada saleh dan kada alim dan kada mukmin. Jadi kalau andai kata semunyaan orang saleh, semunyaan ulama, semunyaan aulia nang mastur, nang di gunung, di mana-mana, nang punya pangkat tinggi itu diberi tanda, tanda nang kada kawa, kada mungkin tasalah lagi, diberi kesaktian apa, diberi misalkan namanya timbul di langit kah, tamimpi berataan orang tamimpi lawan sidin nang mastur. Akhirnya apa? Akhirnya orang berburuk sangka lawan urang nang kada diberi Tuhan apa-apa. Walaupun dasar berburuk sangka lawan urang nang buruk. Orangnya nih buruk. Kenapa jadi kita menyambat inya buruk? Karena inya kada ada kelebihan, kada ada kesaktian apa-apa seperti nang dimiliki oleh para ulama. Akhirnya apa? Nah, akhirnya masyarakat meremehakan urang nang kadada bisi kesaktian, kada bisi khawariqul adat, karamat-karamat yang wahini. Akhirnya Tuhan kurangi, bahkan dikatakan di dalam sebuah kitab, semakin kiamat parak, semakin dikurangi Tuhan menampakakan keramat-keramat itu. Nang urang ini, urang ini tiba-tiba ada di Makkah, tiba-tiba ada di ini, makin dikurangi. Jadi itu di antara sifat kasih sayang Tuhan. Tuhan itu maha sitir, maha menutup aib hambanya. Allah Ta'ala kada handak kalau terlalu mencolok orang saleh itu, orang alim itu, mencolok orang-orang nang punya pangkat mulia di mata Tuhan, dinampakakan dengan keramat-keramat, maka sedikit-sedikit keramat, sedikit keramat, akhirnya apa? Akhirnya orang meremehakan lawan orang-orang biasa, nang fakir, nang miskin, apa, nang kadada bisi apa. Sedangkan Tuhan handak supaya kita barataan, apa tadi, husnudzan waltizamul adab ma'a jami'il muslimin. Sedangkan kehendak Tuhan daripada hikmah Ibn Athaillah ini justru menyuruh kita supaya menjaga perilaku kita, beradab dengan hormat dengan semua orang muslimin selama zahirnya kada menampakkan keburukan. Kita disuruh ke itu. Nah, itu daripada hikmahnya tah tadi, kenapa Allah Ta'ala biarakan. Nah, jadi kecuali yang mereka, yang Allah bungkar aibnya di dunia, hanya orang-orang yang inya sendiri memang membungkar aib inya sorong. Inya menggawi maksiat di tengah orang banyak, inya pacaran di tengah orang banyak, inya vulgar ke situ kamari, inya mau posting bahwa aku ni sudah jadian lawan inya, aku ni sudah jadian lawan si doi, ya kah, aku sudah anu, sudah betunangan ni sudah, aku sudah bejalanan lawan inya, beboncengan apa-apa. Kecuali mereka yang mereka sendiri bangga atau menampakkan maksiat mereka, maka orang itulah yang dikeluarkan daripada sifat maha menutupi aib oleh Allah Ta'ala. Sedangkan Allah Ta'ala yang maha sitir tadi, maha menutupi aib, bukan hanya di dunia, bahkan di akhirat Allah Ta'ala maha menutupi aibnya. Selama si hamba tadi, inya di dunia kada pernah membuka aib inya sendiri tadi. Nah, dan pada akhirnya tadi kita disuruh barataan mempraktikkan tadi husnuzan tadi. Dan akhir daripada itu samunyaan, maka dua golongan yang disebutkan tadi samunyaan kada ada di sini madahkan mana nang lebih bagus, mana nang lebih hebat. Dua-duanya diberi Allah keistimewaan. Yang pertama diberi Allah keistimewaan, inya berkhidmah kepada agama Allah, menjadi tim suksesnya Allah Ta'ala, bahasa anunya, tim suksesnya Rasulullah. Yang satu lagi, golongan yang tadi, inya diberi keistimewaan dengan fokus menyendiri, berkhalwat dan ibadah kepada Allah, sibuk dengan hatinya yang sedang asyik kasmaran, apa, dengan apa, bertenggelam di dalam lautan cintanya kepada Allah, yang dimana mereka itu tadi menjadi sebab terangkatnya bala. Nah, ya kah? Nah, jadi walhasil itu tadi, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Takuni tiap bidang nang handak kita gawi, takuni lawan ahlinya. Kita lain bidangnya, ya tadi, takuni lawan ahlinya. Ini ahli agama, ahli ini, ahli spesialis agama, tapi ya tadi, nang mengaran kehendak inya jua, akhirnya kita, ya kah, kita nih membuka usaha, bajualan sembako kah apakah, kadada bisi guru, kadada nang mentornya, kadada nang malajari, lihat aja, pasti aja bangkrut. Andai kata jua nih selamat dari bangkrut, kada mau jua berkembang, perlu berapa puluh tahun jatuh bangun, jatuh bangun, ya kah? Tapi ketika orang ini mau inya jadi anak buah dulu, bawahan, umpat warung urang dahulu, ya kah? Lalu berapa tahun tahu dah rahasianya, aman dari risiko bangkrut karena inya itu kada makai modal sendiri. Bos inya bangkrut, inya kada bangkrut. Inya umpat lawan atasan inya. Jadi dapat ilmunya, dapat rahasianya, dapat linknya, dapat relasinya, dapat langganannya, tahu di rahasia pemasarannya karena umpat wadah urang. Akhirnya 5 tahun, 6 tahun, ayuha situ keluar, dilepas, ya kah? Nah, oke, dan seterusnya gitu kalau contoh-contoh yang lain tadi. Nah, pejabat, jangan ulama atau tuan guru nang dijadikan pendukung kehendak inya. Ulama apa, pejabat umpati masalah agama, masalah kesehatan umpati ahli kesehatan, masalah tata negara umpati ahli tata negara. Ya kah, ini kadang misalkan kada pernah tuntung pesantren, kada pernah sekolah pesantren bujur-bujur, kada pernah mengikuti jejak tingkatannya, kada pernah menguasai bujur, kada pernah ini handak buka pesantren. Maajar aja di pesantren kada diterima urang, kada disuruh urang, ya kah? Urang tahu inya sekolah kada tuntung, tapi handak jua kaya urang, ya kah? Kaya apa handak tahu mana kurikulumnya nang bagus, kaya apa gurunya nang dipilih, kaya apa kapasitasnya, ya kah? Ya kan? Itu pang tadi. Walhasil kita ini belajar bukan lain, kada lain kada bukan, handak tahu membedakan supaya kita kada tertipu dengan semua mazahir-mazahir dunia ini, dan supaya kita tadi melihat sejarah tadi seperti mana Umar bin Khattab, Uwais Al-Qarani tadi, bahwasanya orang mukmin itu kalau kita hendak tahu kita itu sudah iman itu memenuhi hati kadanya, ya, yaitu ketika orang mendapat pernik-pernik duniawi, oleh-oleh duniawi, inya takutan. Inya merasa ada tanggung jawab, inya merasa seakan-akan dijebak Tuhan. Ya kah? Seperti kisah tadi Umar bin Khattab, siapa-siapa yang lain, ya kah? Bukan malah ketika bertambah harta, inya merasa inya rizki anak soleh tadi, orang nang paling soleh di mata Tuhan, orang nang paling ini, tapi justru inya takutan. Dan orang nang kaya itu justru sebetulnya inya hiri lawan orang nang inya fokus sibuk dengan dirinya, bakhaluat, baibadah. Hiri orang kaya itu mestinya, kita mestinya tuh hiri karena inya aman, kada berpotensi menyesatkan orang. Tapi lamun nang kaya ini, pian salah paham, pian salah berujuk, ulun nang kurang anu kalajuan, tanggung jawab ulun hari kiamat berat pada pian, pian kada tahu bulik guring ai sudah, ulun maka am samalaman masakit kepala mikirakan. Ya kah? Artinya bujur. Ya kah? Jadi artinya tadi pakaian Uwais Al-Qarani apa tadi? Rakyat biasa, bedebu-debu, bakumal-kumal. Umar bin Khattab, khalifah, Amir Mukminin, harta Persia, harta Romawi nang sudah ditaklukakan ada di tangan inya, ibaratnya nih. Lalu kita disuruh mana? Disuruh nuruti Uwais kah? Atau disuruh mengikuti Umar bin Khattab? Bukan pakaian Uwais Qarani, wala pakaian Umar bin Khattab atau jabatannya nang ditiru. Tapi yang ditiru itu hati keduanya. Keduanya Uwais Qarani dan Umar bin Khattab sama-sama mereka hatinya sama, pakaiannya beda. Yang satu rakyat biasa, yang satu Ada nang miskin, ada nang sugih, ada nang rakyat jelata, ada nang pejabat tertinggi. Tapi hatinya sama, sama-sama bahwa dunia itu kadada nilai di mata buhannya. Dunia kadada nilainya di mata Umar bin Khattab dan kadada nilainya sama sekali di mata Uwais Al-Qarni. Itu ciri khas yang perlu kita cari, itu yang perlu kita tuntut, yang kita perlu minta lawan Tuhan itu. Bukan minta supaya miskin, kalau pina sorang kada tahan. Kalau pina mangalihi tetangga, nah ya, mangalihi urang, utang aja situ sini. Jangan kada usah lagi minta sugih kalau pina anu ampihan lawan bini. Anu naik tarus. Manakah naik? Gunung Uhud kah, manakah? Ya kah? Dan pada akhirnya tadi, "Tsabbit qalbi ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Yang kita maharap, yang kita hirii, yang kita pikirakan supaya kayapa kita dibari hati minimal sesama, minimal sama dengan tadi Uwais Qarani atau Umar bin Khattab. Yang kita berdoa lawan Allah Ta'ala itu, karena itu satu-satunya, "Illa man atallaha biqalbin salim." Semunyaan celaka kecuali nang menghadap Allah membawa hati yang selamat. Bukan nang itu, bukan yang jabatan, wala bukan nang keilmuan, wala bukan nang status, ya kah? "Illa man atallaha biqalbin salim." Itu pang lagi dah jalan selamat. Mudahan kita berataan diselamatkan dunia akhirat, khususnya diselamatkan daripada fitnah agama sebelum fitnah dunia. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menampakkan yang bujur supaya diumpati, menampakkan yang salah dan sesat supaya kawa dijauhi. Mudahan kita dikumpulkan dengan orang-orang saleh, entah itu dengan orang yang di makam khidmah atau di makam mahabbah. Mudahan hati kita dengan hati mereka itu ada tersambung, sehingga kita tersambung jua dengan hati Rasulullah dan para sahabat. Diberi husnul khatimah dunia akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ajmain. اللهم انفعنا بما علمتنا، زدنا علما. اللهم ذكرنا ما نسينا، علمنا ما جهلنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم ألهمنا رشدنا ووفقنا لما فيه الصواب والحكمة. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، من قلب لا يخشع، من نفس لا تشبع، من دعوة لا يستجاب لها. اللهم أوصل ثواب ما علمنا وتعلمنا إلى أرواح والدينا وقراباتنا ومشايخنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر مضى يا واسع الكرم. تقبل الله منكم.